Kazan takte buksong chung tini 15 August ojaga media forum bai khlai chung ojaga montango practice ala pekya ke ojaga o je naithotok je phajarok do borok saimen tongna oro naithotok khlaini je khumrok slamjak tongo hingke yango te borok tongo protek je borok phaini rokno ojaga nainin bagai 30 taka borok masa 30 taka ticket matanai gari parking ni bagai 10 taka khe ma khlainai hingke ojaga te naithotok tong yang ojaga khum tongo nok tongo kwbangma swtwijak khijaknai naijaknai abo hairok tongo hingke tenki rok tongo hingke ojaga o asuk swnamjak mani boron dang bai swnamjak kha hingke yang bo nok rok tebo kaham kaham khe tisajak tongo obo hingke tui tenki o watui tuini narakna bagui o jaga o hingke o jaga je borok koijana omno naikoloi tongna nang koijana naikoloi tong bahaike naikoloi tong boroni rang bai naikoloi tong abo rokno tui ching kisasa saiman laiyana yang tebo tongo hingke ching obo bo sabo o rang je 30 taka 30 taka khe jeta borok narmani gari parking o 10 taka khe namani abo bahaike sabo naitong boro jomang tong sabo talangui tong abo tirokno ching tui kisasa kok salaino o jagani o montang sabo naikoloi tong tabuk abo no tui ching kisana rokno full details rna chesta khaini among gairing tongo o jaga kuchung tipu kuchung tini garing hingke yang tongo abo khe goino tini garing yang swtwijaknai tong khijaknai rok oro khe bathakjaknai hingke yang khe naithok tini garing yang bo it kwbangma rungjak tongo yang tam tang khitjaknai swtwijaknai je tangui tong payakhu amongke yalak tini garing among kangke kormo tini garing 1 2 3 4 5 ta garing total hingke omorok sabo tangkha boron dang tangjakha bahaike tangjakha oro sabo naikoloi tong oborokno tui nang norokno pura full details saikhana ron oro songo chalanya bagui amke mukhe tongo jani nante pani bun nang agi kai mani ojono fresh manoro kono biri khibjabo koroi khoni khibjabo koroi pura fresh bai chana si silang thagadi chana si silang oro ni chana ni do silang ya tamne ke oro aske fresh obono sing kwbangma borok organic hinui bazaro phalai tongphano organic actually India obo hingkai proper organic ko tamnai bithi kwrui kono chemical rajak kwrui sar rajak kwrui aboni bagai obono se no organic sawi naikhe belai ke fresh oro sakang wanga ma kono chemjanai krina kono khebjanai kwrui askai oro kono leta patabo kwrui plastic kwrui hingkai oro nangmani samani ama herobo nukjagya na gana gini phatarok na kintu o je campus bisingo sing abo hairono allow bukhlaya tai ubunya asu dor sing thaimano o sarni gari bancing phali borok ta sing pule pura nukhna bini gari ar damni gari bancing dinor sabole o jaga asik chugo obo omsuko chugo ni saram matan kori tui ko motor bai phan tisana na bahai tu sujok kori baike na jaw jeng khijangnai swtwijaknai je kono tui nang hangke borok tangkha stur khai yango o sagani tui no oro pait kotorma umchak diba o pait kotoro fitting khaija kolongma khe o yang theke tui girogi pheke wati phaigenke oro kachakao yang pait ti khlaine o syntax ekta duita tinta yang ti phun pasi yang ti phun ke hari tamke iko anti rajak ta wakho khlaine yang tike pura hapoi syntax o hingka jon syntax ni gangka yang khijangnai jaga wasin connect khajak oro mukhang sujangnai yang ko yang phun phajili je nangma jaga ojgan tuina delivery khai ta ko yang hingka yang tolan tuide tisanan subidar sigrita সম্ভব संगीता abo disai mi yang kedua tentunya hakin naraga rostur kani automatic komentai angya sagu tong nangle automatic ya sajak di rok ngangkau bahki subida rewa jaga
yang do mukhitung kaili kha ba mukhitung bangmani sanam don kri phalichma nom sike bang sakamrok sabai tini o jaga o jising o jaga berinin parliament media forum theke o jaga flag khlaite o jaga mukhitung songbai sinai tam tam songjak abo masa kha tam tam masa na abu saimaliya